Keçiriz. Men bularnı aytqan boyunca nesini yapayım, duadan bitirecemiz Allahım Euzubillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid-dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabin-nar. Rabbena iğfirli ve li valideyye ve li yevmi yaqumul hisab. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selâmun alel murselin, velhamdülillahi rabbil alemin. İlâh ya Rabbi, İlâh ya Rabbi, İlâh ya Rabbi. Tutqan işlerimizni sağ-selâmet becermeye bizlerge nasip eyle, ya Rabbi. Bizim kelecek evlâtlarımıza, bala-çağamıza şun ana topraqta yaşamanı nasip eyle. Bundan kelip çıqmağanlarına sağ-selâmet kelmesine özüñ imdat ber, ya Rabbim. Bi rahmetike ya erhamer er-rahim. Наша конференция подходит к концу. Прошу всех встать для прослушивания государственного гимна Украины и национального гимна крымско-татарского народа. yanmasam, sen yanmasañ, bu yanmasa, bular yanmasa, kim yarıqlatacaq bu zindannı degen edi Nazım Hikmet. Ana, eger mana bu yerde olğan adamlar episi can yürekten yansalar milleti içün, Vetanı içün, milletniñ kelecegi içün, 18 mayda kelip de kendi aqqını sorasalar, meseleni çezmek mümkün olur. Sağ olun. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñ, vaqtıñıznı ayırmayıp.